Karbi han kejor. Paklanglo, paklanglo ke ya. Karbi han kejorlo tong alanglitum ke. Komalai cho. Karbi han kejor, nang nang. Oh, kove cho nangli ke. Oh. Arong amen koson than ik tha. Lungse Rongpi arong, nelitum ke. Anke ladak abang ke? Ladak abang ke Rongjangphong abojar. Rongjangphong abojar. Oh. Anke bangso alam pen ke? Pilo yo ke? Tili Bosti dak. Tili Bosti. Oh, lalo. Chokpetlo ke di. Oh. Jo. Ke lake bithi, labang lake bithi, mola. Mola. Dumkek. Dumkek. Nangsupi. Nangsupi. Kalang. Robindro Vlogs, happy Karbi Anglong. Yo, Tili Bosti lo guys yo. Yo. Lami vek vek. Adim edi, adim bihek seta ya, monit ban tu chom lo pia yo. Tili Bosti lo guys lake, la Dokmoka pen, anpara ke la jitu Phongbirik laso angbong along lo. Majual arong he guys. Bojar lo pini Honibar bojar lo. Kado ye first time paklang lo guys. Yo guys yo, pandal hame vek yo. Tili Bosti lake, Tili Bosti thon don tu. Yo pini Honibar arni pulo la Lokhi Puja arni he. Laso arni lo guys. Yo kadokave aphan si paklanglo, normal nelitum han nai pia he lamang ke. Yo mondir langmepik yo. Yo lo decoration langmepik di yo guys. Yo pima nai na dolap lo guys yo. Birik ta do, birik pine jo lahai edi han han hormu an ta dolo. Lapen choi peri ta dolo guys yo, choi peri ta dolo. Karbi arong lo guys, dak ta bang akhei ta dolo, Karbi ta dolo. Puna abang ke lake la bojar arni, pu pini Honibar lo mate, bojar lo mate, la han hai hai hui ta dolo yo guys yo. Yo han dovek lo yo. La Lokhi Puja palon lo guys yo lake. La lo Lokhi Puja palon lo. Yo guys yo alu lo yo, alu, alu, alu. Oh, cholo. Alu. Ongsar lo lake, ongsar lo, nelitum arapet lo, ongsar lo. Alu pon lo guys yo. Lake alu bokbok. Kopoi manthu. La ta han jor lo yo. Lapen ta lo alu hai hai hui dolo. Pini Honibar arni. Yo. Han sai dolo guys, puta han dolo. Ha. Yo guys, yang ke jo puna abang ke la jitu masala pini nai te puta dolo. Apa hai pini kecho hormu thesre dolo. Nangpaklang bom bom guys, nanglang bom bom. Lama ke alu ingvai lang tangte nelitum. Dak abang ke jasemet pet amen binong abang ke Rongjangphong tho. Don tu Karbi pen kildam ke Rongjangphong pulo. La bangso pen alangtum ke chil pon ke Tili Bosti pusi ke chibilo ladak abang amen abang ke. Lasi kadokave aphan sitame guys paklang ponlo details. Alangtum ta nangjui tha adim edi view sitame kelang adim do mane jui meme ya adim he. Lo adi nang rak hoi ya. Mau guys ta nangpaklang mantu bom. Manthu kedo guys, yo manthu, manthu. Kuna talo. Ok kedo guys, yo ok kedo lo. Ano tusre kecho hormu do ya. Han amu lapu ke Karbi han. Hai Karbi han lo guys, yo Karbi han. Karbi han kejor. Paklanglo, paklanglo ke ya. Karbi han kejorlo tong alanglitum ke. Komalai cho. Karbi han kejor, nang nang nang. Oh, kove cho nangli ke. Oh. Arong amen koson than ik tha. Lungse Rongpi arong, nelitum ke. Anke ladak abang ke? Ladak abang ke Rongjangphong abojar. Rongjangphong abojar. Oh. Anke bangso alam pen ke? Pilo yo ke? Tili Bosti dak. Tili Bosti. Oh, lalo. Chokpetlo ke di. Oh. Jo, han jor lo nelitum ta. Oh, kadokave ta nanghumri non, nam pon ik non lapu nelitum ta han jor lo yo di. Oh. Lalo. Jo, lahai ta paklang pon lo. Oh, paklanglo, paklanglo jo. Jo, guys jo. Jo, cholo, cholo, pakalo. Ke dak abang ke, jo, han amu, han amu hai ta dolo guys jo. Non la ningkreng apor, pipi mana tum kenangsot an ke dak dolo jo. Abang ke nelitum mane dambom lang, mane nam ponbompo alam abang ke han nai nam mati. Nelitum mane Rongjangphong bojar ke pini pen nini lo neli ke bang, Chuephong ta vanglo, lapen non second pini vangthulo. Lasi do-an sitame nangtum nanglangbom guys, neli nangpaklang mantu bompo details. Kadokave ta chinine si ke-ong lang, athe ladak ke asap o arlo hoi lang. Nangtum vang pusitame chinipo mo. Lasi kadokave aphan sitame pachinipo mo guys. Ita yo han jor sai dolo yo, han do Karbi han an ke do-etlo. Yo. Do-etlo guys yo. Puna ta jo ason ason do. Peri abojar lo dolo, jo lahai ke jo bujia, pine jo guys. Labang ke pini Lakshmi Puja, mate Lokhi Puja, lalo. Dak talon ponlo. Adim athe oi nai nai sitame Delbikha. Ajaga the di Delbikha ba di. Ta adim abang Delbikha pu ta mo an aning asam ke monit hilpik ke mate arleng dopikji. Chepek masi un-elo guys. Lalo. Peri pu ta dolo yo, asong pine peri ta dolo yo. Pe te pe te pe lo. Nang guys, nanglang thubom, paklang thubom po. Mane jasemet pet abang ke ningve abang ke Lakshmi Puja mate Lokhi Puja. Lasi ajo ke an ke ilitum ke Lokhi pina pusi cholongle pusi pu, lasi ilitum mane portha, puri, roti lahai si ilitum bonaisi ningve jojo abang ke choponpo pu ya lo, lasi bojar nai kudi atum guys, lasi han sitame alu lahai hu dolo he, lahai ok ke cholonglelo mati. Lasi kadokave ta labang ke ining alam ke manidunsi keme pusi abang chethan. Lasi kadokave sitame un pute manidunsi keme dong. Lalo, lasi nelitum abang ke tangte laso asai si pini abang ke pon. Lasi nangpaklang ponbom guys, ladak ke Rongjangphong abojar along jela non nelitum. Yo, la inglong alongsi kehut jela ke inglong lagi. Lake inglong alongsi kehutsi ladak abang ke bojar kaselam lapu yo. Nanglang bom guys tangte kadokave sitame. Bi hano don atum jo. Laipat ta klang alo jo, laipat jo, pak thepik pik jo. Kejor dun atum ke la ani atum lo jo, dak Karbi abojar lo lata jo. Lalo Hanserong dolo, kalang lo bojar kimi lo. Rongjangphong pu non akimi bojar lo jo. Oh, lahai ke hanthu lo ke ya, hanthu ta do tema. Plimplam ta do di. Jo, plimplam ta do jo, don atum jo, jo, plimplam ta do jo. Kadokave ta nahumri non dorkar dorkar nang bete jo, riho ta dolang. Jo, riho jo. Riho plimplam. Hanserong. Oh, labang ke Hanserong Karjang abang lo di, labang ke Hanserong Kardik lalo. Ke lake bithi, labang ke bithi, mola. Dungkek. Dungkek. Mengsupi. Mengsupi. Kalang, kalang, jo. Do-et lo jo, don atum jo. Dorkar pute nangtum vang-oi kadokave sitame. Jo. Don tame do-et lo jo. Mo nahumri non don atum. Bang pani puri chokang lam lo don atum. Alam pani puri ke favorite pik ya, mane ning dok pik ya. Lasi labang chokang lam lo, dukan ma khulat bang lalo ya. Non dak bang chokang po lo. Jo guys, jo lake jo. Labang neli chopik pi ya, mane la lang bang tantili pi ya di, mane pressure atum aphan ke asap o isi akeme do pi ya, laso ahormu cholo pute di, lasi neli ning hangpik pi ya. Jongsi karon ave asonte neli bang laso ahormu chokang ke sitame, laso ahormu bang kecho pen isi mesen angthek do, amatsi neli labang ke kechok tekang lo, lahenlo, Tili Bosti bojar mate Rongjangphong bojar lo don atum jo. Lasi kadokave ta chinilang pute nahumri non, bang non neli ta la chopo, dam-ikpo. Tangte don atum, pajut pangkai kalo. Non dak la pani puri chokangpo, chodet te damphe po. Pulo tangte nanglitum Rongjangphong pu abojar ke arlo an, lasi kadokave ta nahumri non tangte lamchol. Happy Lokhi Puja kadokave aphan sitame. Pining ave abang ke nelitum mo pedap ke anerlo along ke market damlo, nanglitum aphan bojar nangpaklanglo. Bojar mate hithi nangpaklanglo. Lasi non abang ke nelitum hithi dam pen hem nangle-etlo, hem nangle-et pen non abang ke portha kekoi angdenglo guys. Jo, portha jo. Lahai ke. Lahenlo guys jo. Athe ke la portha lo, koi po non. Portha mane puri pi ya di. Alam abang details alam abang lalo, pining ave abang ke mane Lokhi Puja ning ave, lasi an abang ke nelitum cholongle pusi pu. Lasi sar sar atum kachethan mane an jongsi cholo pulote Lokhi aphan kecho pusi mandet pusonsi chethan pon. Lasi details nelitum abang chini-ende seta abang kachethan alam pina apot, lasi nelitum abang sitame un ane mani dunlo, lasi don atum tangte non neli portha koi bomlo, lasi details cheng bijut tangte nanglang pon. Alam non abang ke puri koi bomlo guys. Koi thekthe seta charlilo jo. Koi ke koi thekthe sitame charlilo he. Chongpeng lap ta pula. Ipok dokok ke guys. Le jao. Guys, ni pambakla. Guys, alam abang lalo details pining ave abang ke mane puri choneng pokok ke, lasi paklang ha pusta. Hala non ke price ta paklang. Pirthe jongsi nanglitum soksang do-o lapen ke nanglitum kadokave sitame lukhi panchinghon duk pulo tangte nangtum a video like, comment, share, subscribe don to lapen share piko. Motho porot mane nanglitum 100K pali rok iti vet share la ano chuni pon guys. College nangtum bang paklang pon guys. Namai koi pon bom lo, nanglu isi kita. Koi pon bom lo lamang guys. Wow. Langme big big guys. Langme big big guys, jo pinong ve ke jo Lokhi puja jo lasi adon tin sitame chaki kai ponlo.